Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, no mas kuv tseem nyob tsev kuv mus kis dej na, ces kuv mus pw ib hmos na. Thaum ib los txog tsev ces hnov cov kwv tias hlau muab qaib nyiag tag no na. Tab sis puas tag kuv los kuv xauj ces suav peb plaub tug cov me nyuam luaj pob ntseg xwb na. No mas yog 22 lub 4 hlis kuj 9 hli os, 2021 os, no mas thwm nag mas. Hlau tsawg leej puj puag qaib na, suav cov qaib xwb na. Ib ob peb plaub tsib rau, 13 lub. Lub no twb ngos tag no, tag tag no, tej zaum hlau ntes hlau maj ces hlau ua tes nias tsaus tag na. Hlau nyiag tsib tug na. Nyiag tsib tug hnub no thwv xaus mas tej zaum hlau tuaj nyiag tso yav tag hmo na, coj muag tso hnub no hnub kiab thwv xaus. Hnub no ces twb yog 23 na, ces tej zaum hlau nyiag mas yog nyiag tso hmo 22 nag hmo. Tej zaum cov hlau no kuv twb yuav xav paub tab sis muab tsis tau tes xwb tsis hiam. Ces kuv coj nej los saib no xwb na.